Sike ndiqala umaphakathi kwenu lonyaka ka-2025 besohlukene kunyaka ophelileyo sisemakhazi. Umfundisi uNhlokofana esothulela umgomo ka-Presiding Bishop esithi Awakening Prophetic Agency and Agency Reviving the Church of Christ. Sidibana ku-2025 uPB wenkonzo yamawisile esithi Awakening Prophetic Agency and Agency Becoming an Alternative Community. Allow me, bazalwane, ndithi kuni ndibeke i-sub-theme kule theme ka-PB ndisithi arise and revive the community. Arise and revive the community. Sizawuncokola bazalwane, andizushumayela kodwa umfundisi uthe mandisitike ku becoming an alternative community. Ndizamile ujonga eBhayibhileni indawo zonke ezincokola about becoming an alternative community. Ndiqale ndane-problem nalo mgomo ka-PB because usinika an option becoming an alternative community. Kodwa eBhayibhileni, an alternative community is a new society based with relationship between abantu noThixo wabo, between the justice and walking nabantu abangamahlwempu throughout ebunzimeni babo. That is becoming an alternative community. An alternative community, it values umntu wonke ophakathi kwayo. Ayinabantu abathile kana when you in the alternative community. Ndicela uqala kule ndawo bazalwane ethi seeking to become an alternative community. As we embark on a new journey in becoming an alternative community, it means funeke sibe ngabakhethiweyo phakathi kwabantu esihamba nabo ekuhlaleni. Okokuqala, how thina sile movement yalapha kule sekethe esiza kohlulwa ngayo ekuhlaleni kwindawo esihlala kuzo, kodwa sifana nabantu abahlala kunye nabo ekuhlaleni. How do we see the difference between mna nobrother Sali xa sisekuhlaleni? Siyafana, singamasele adade edameni elinye. Becoming an alternative community. Le theme ka-BP bazalwane ayifuni umuntu owoyikayo, ifuna umuntu oqinisekileyo ngestori sakhe nobuKristu bakhe. Eyesibini point bazalwane ekufuneka siyiconsiderishe on our journey on becoming an alternative community. Uyeka izinto esisizithandayo esingakwazi ukohlukana nazo imihla nezolo. Sena sisetyalike kaThixo asikwazi ukuphulukana nazo. Becoming an alternative community. I need to describe ezi zinto bazalwane, ndithe andizushumayela, uthe umfundisi ndingashumayeli. Kodwa uthe mandicacise on our journey on becoming an alternative community. Nale sub-theme ndiyibekileyo bazalwane, arise and revive indawo esihlala kuyo.
How does the Bible describe an alternative community? Siqala nge-values zethu singamaKrestu. Funeka sahluke kubantu esikunye nabo emphakathini. Zi-values zethu qala ezo. Eyesibini is the relationships and alternative community. Criticize, maintains nabantu esikunye nabo emphakathini. Xa sifuna transformation on becoming an alternative community. Sikwazi kanjani thina makholwa qala uba yipart ye-alternative community? Because uyakwazi uba semphakathini kanti you're not part of umphakathi. Uyazula usisidume emphakathini. Transformation, we're on a journey, the transformation. Describe an alternative community. You have to first practice the justice and the mercy of love amongst thina silapha. Sihlelapha sisonke currently. Kodwa ndiyayazi ubani akamthandi ubani. How do we get on the journey of transformation, alternative community? Ingxaki ke wonke umuntu ufuna uthanda. Abanye bafuna uthandwa nge-expenses abanye abantu. Transformation of alternative community. You have to be simple and be yourself on the transformation, the alternative community. By engaging with izinto zomphakathi ohlala kuzo. Ungashiyekeli ngemva kwizinto kwindawo ohlala kuzo. You must be the change kwindawo ohlala kuyo, waziwe that. In any situation, xa kuswelekiwe, brother Nqulu, esitratweni sakho, waziwe that ukhona umpostile esinayo apha esitratweni. Ozawuzoba uthi ndikuvuka, ndikubomi, okholwayo kum. Ayinamthika le nto, kodwa inokholo ngaphakathi kuwe. Reviving the community ohlala kuyo. Transformation esihleli kuyo. I-values bazalwane describe the alternative community. The values of umkholwa onyanisekileyo nangoqinisekileyo kuThixo wakhe. Kunceda abanye abantu sebebumnyameni without mna ndazi that uncede ubani. Those are the values of the alternative community. It's not a must, masazi uthengele usister bani Barrett. You doing uyenza phakathi ngenhliziyo yakho. Unless uyenza foba mawunconywe okomzuzwana, then are you part of becoming an alternative community? Under the values, love your neighbor as you love yourself. Despite awumthanda umeza wakho okanye bekhubekisile izolo, kodwa currently under the values, love your neighbor as you love yourself. What does our values represent? The feeling of suffering together nabanye abantu, compassion. Eyesibini, selflessness, helping others without expecting anything in return. Unceda umuntu, brother Kaiser, ungalindelanga nzuzo ngomso kulo muntu.
kindness and tolerance. Ndicela usika kweli gama tolerance. It's something enzima ukuthi sonke apha asikwazi unyamezelana. Uthi omnye umuntu ethetha engekathethe emile udikiwe. Ngobona nje ubani sewufinga intshiya. Enye bazalwane moral courage. Having the courage to do what is right, even though abanye befuna wrong, but you stick enyanisweni. Moral courage. Ndicela ngilwazi sami xa siqala lo nyaka. Xa siphindele emakhayeni wethu namhlanje, usijonge esipilini, unayo moral courage as a person. Okanye ufuna uvisa mna kamandi lomzuzu. Xana ndigxeka omnye nawe uyagxeka. Awuyazi kutheni ukugxekwa but uyagxeka. Enye bazalwane present. Ubekho. Akho need wenza into but by your presence ugqibile ukwenza umsebenzi. Minister of Presence. It's not a must sonke masibe sembokweni xa siqala lo nyaka ka-2025. Kodwa ngokubakho kwakho in the premises ze-building ugqibile. Mandiye ku-the parable of umKristu olungileyo. There's a story in the Bible. Uthixo illustrated the importance of loving others, even though bengezohlobo zakho. Iphinde isifundise that abantu abaninzi basafarisha kwizinto ezingabafuniyo bangene kuzo. Abo bantu babafakileyo baphume bona bashiyeke besafarisha. Ndicela xa siqala lo nyaka ka-2025 Skilders, choose your battles wisely. Avoid into ezininzi ezingazukusandala. Rather revive yourself as a Christian. Komnye umzalwane wayekhe washumayela eMilton ngomnye unyaka. Wasincokolela that kukho umkhosi wotshaba ojongene nawo. Kukho imini yomkhosi wotshaba. Kanti kukho omkhulu ongaphaya ongawaziyo. Ndicela xa siqala lo nyaka bazalwane masisi-exclude kwizinto ezinjalo kodwa and move to the correct direction. Isekethi yethu and the area sikuyo, it's facing a number of challenges. Benditshilo on my message midlala phezulu. One of the things esisifeyisileyo singabantu abatsha sithanda singathandi, it's unemployment and poverty. How do we transform ezi zinto while sisekunye imihla nezolo? Ndifuna ukwenza elibalo lalo mSamariya olungileyo wayesoloko elapha etempileni emnyama. Abantu xa bengena enkonzweni babemdlula lo mzalwane, kodwa kwathi gqi istranger ngemini ethile yasiso esi-willing to assist lo mzalwane.
uncedo lakho bazalwane lungangazingathi thina abantu abakwaziyo, kodwa luze a stranger odibene naso endleleni. Thina silapha siyazana kakhulu, sithe saqhelana kakhulu, kodwa uncedo lethu lizawuza from a stranger ongasaziyo. Xana ke we revive i-community esihleli kuzo, ndicela xa sibuyela emakhayeni wethu bazalwane, emasebeni wethu, ndizawunikezela kubhukula azonyuka. Masibuyeleni ngento ethi uba arise and revive i-community esihleli kuzo. Kohlalo bam, ndicela xa sibuyela kwindawo esikuzo, sibuye sizazi uba siyokwenza umsebenzi kaThixo esithunyiweyo ekufuneke siwenze imihla nezolo. Ingangasincedi into yovalelana, because asibizelwanga loo nto basivalele napho. Simasajane ngeeprogram zethu, sivisane kamandi, kodwa abantu abasidingayo ngabaya baphaba ngaphandle balinde uncedo lethu imihla nezolo. Masiphindeleni emasebeni wethu bazalwane, sisazi that we called to unite the nation. We called to unite indawo esihlala kuzo. Despite uviwa kanjani ubonwa at the current situation, kodwa uThixo wethu uyasazi into ayibeke emilwebeni emilomo yethu. Masibuyeleni kwindawo esihlala kuzo, sazini that we are the light of ingomso lethu kule movement. If le cawe iyafa ngomso, ze sazi we are responsible ukufa kwale nkonzo, because sihleli apha kwezi premises sivisana kamanje. uThixo waqolo bazalwane zanithwale kulo nyaka ka-2025, nazi that sonke silapha sibiziwe to go and make a difference kwindawo esihlala kuzo. uKristu Nkosi yethu, amen.